apot. Pini bikheke nelitum ningjeji ke non political developments kisuman do dak achu ekedin angbong laso aputhaksi keningjeji. Si pini nanglitum aphan briefing kipiji ke ex MLA Jagat Sing Engti, lapen ex MLA Hensing Tisso, alangtumsi nanglitum aphan briefing tang nangkoi. Non pini nangtum achu pen Karbi Anglong arat aphan pini pachini alam kipi abang renglo. Atumi along itum la news along theklonglo. Assam Speaker Doctor Numal Momin alangli kaningje alam aphuthak. Alangli kaningje abang lason helo, aphrang Himanta Biswa Sarma kaningje je Karbi Anglong aphan abangke Autonomous State apower kopima kipinai abangke itum pithailo pusi lake. Lasi nonke Autonomous State ajakong mana suselo. Numal Momin kipu abangke Autonomous State jongsi hangthulo le pu ta halasi implement lo le pu ta kedotang ajakong bana akipor selo. Pusi alangli kaningje ninghan. Lasi Numal Momin aphan si question abangke lo. Lapen Karbi Anglong a-BJP CEM Tuliram Ronghang akai aphan chengloklo, isi laso question abang lo. Karbi Anglong arat atum chini pame, Autonomous State apower a-function kopima. Autonomous State ajakong aphan thema, bima chini pame. Lasi Karbi Anglong arat atum pulo itum help nai, itum Autonomous State aphan si pura. Itum Autonomous State. 244A article abang nang-implement penang pusi itum Karbi Anglong arat atum ningje. Labangke, lasi non itum theklong abangke Numal Momin pusi alang sahos kori. 244A aphan ta alang kipu a-line mane 244A ke nangnelo. 244A nangnelo pusi alang kipu damlo. 244 nangnelo pute lake anti Karbi Anglong lo. Lake anti Karbi Anglong arat Autonomous nai pusi neli kipu pen. Lasi Doctor Numal Momin pusi lake si hai. Nokona pen asahos lo. Lasi laso puna ke Tuliram Ronghang ta reply pine. Lasi itum pubom. BJP a-party ke Hemprek kehang ta pachobai bai pu alam ke lahai mesti kang. Non latum kipu abangke medical college longlo. Lasi bhori a-power thepiklo pulo. Seta laso medical college ta Congress pusi kecheng. Non abangke BJP patanglo, BJP sorkar do. Lake ongoing process lo. Non medical college dolo to, choklo. Ta non laso medical college ko-an a-facilities kedo a-college lo. Non laso college jongsi, medical college jongsi mepik a-college, a-quality mesen a-medical college, ajat a-facilities ta do-et putangte, akehelo pina daksi keso chelang mo kang. Nagaland asor kinja bang. Ta nonke ulta ladak pen Karbi Anglong a-patient atum nonke ha Dimapur si dam nangne. Labang kadu de chidilo. Dak unilo pute immediately ke Dimapur si dam. Non abangke CT scan akuri det di aphan ta line. Di ke api photo kuri dong le. Operation aphan ta non abangke operation theater isivet. Mane aphan amik operation nai. La arnisi pu ako rotation pu ako mane aphan ke gallbladder stone ta kopi ne operation nai pu ta ako kaprek pu. Lasonsi, lason a-medical college lo. Lasi lason medical college lo, a-facilities a-medical college lo. Kacharli a-doctor atum aphan lo, a-quality kedo. Konat la professor do, laso ateng a-professor do ma ave. La ta isi a-question lo. Lapen ako non isi a-question karju atum abangke, Tuliram Ronghang ta ahut si lasonsi ningjejelo. Ba Himanta Biswa Sarma non Numal Momin ta lasonsi kaningje bor-ilo. Nagaland, Mizoram, Arunachal Pradesh, even Meghalaya. Lahai state along ke medical college ave. Lasi laso pangbar medical college, itum medical college do pala do power anta soselo pusi rat aphan pachobai aphan kabuli. Kal abangke separate state along lo, abangke isi abangke state a-policy lo. Halatum abangke medical college bibidet akaron do abangke. Athe latum chini medical college bilo ke ko-an standard, ko-an akimi, ko-an a-facilities kedo a-college itum sumarung ko. Laso apotsi latum All India along central government along a-quota si hanglo. India plan best medical college ko-an ma kedo, Hala jangsi Nagaland asorlo, Mizoram asorlo, Arunachal asorlo, Meghalaya asorlo abang, akota si ke. Aningkanvang ta mane bang 200, mane bang 900 ta pharo kekom ke, isi dak state ta kalilo. Best, best college alongsi bang kedunlo. Best, best doctor si bang nang produce lo. Lasi pini health facilities abang ke arpu le Karbi Anglong ba chipindak musta, ne Meghalaya memu, Nagaland memu, Mizoram memu, Arunachal Pradesh memu. Lasi, lake bang state apa policy lo. Bang medical college kopi pusi dipe ba. Lasi la medical college isi kedo pensi bhari lason itum develop piklo pu. Laso ke chipindak man kamuri la bai. Ahok ahak pen Karbi Anglong arat atum hai hemprek kehang along kematha kepidun labang ke Tuliram Ronghang ke hai chokche thekpik, BJP aparty ke chokche thekpik, lapen Himanta Biswa Sarma lapen non Numal Momin la autonomous state nangnelo, autonomous state ke abang ke hang nangnelo pu laso kipu aphuthak latum non oppose haihedet pu abang ke chokche thekpik. Lasi Tuliram Ronghang laso aphuthak reply pinai. Alang andar lo mati, Karbi Anglong a-MLA lo, Numal Momin ta, non speaker le man kita. Tu pusi laso alam kaningje hai. Karbi Anglong arat against ko alam, aning kehang against alam ko pusi kaningje hai. Laso aphuthak Tuliram Ronghang ta reply pinai. Lasi Tuliram Ronghang ta pini, laso la isi lo. Soni abang itum pudai abang ke nanglo. Non la Diphu Auto Association abang chingvai si mass joining akam latum klem. Lason Auto Association atum ta bang, ajat lo bang kiring o apa so auto chuvek lo. Lasi latum aphan lason opoman, lason kapatherak, lason abang klem tidak skimi. Latum kopi pi si chak ne labang chinidetlo, details ta chinine lang. Sita simple kachini abang ke, laso program det pen next day, ajak atum poisa chehang damlo, poisa pipedet pen, chirong, chirong. Laso abang ke tu kabuji abang ke relo latum apoisa si chak. Lapen latum tame poisa longnei pu masi latum ta laso akam sa klem lo, laso auto chipi chipi. Badet athe non auto sulile. BJP asorkar aphrang abang ke dak Karbi Anglong, dak Diphu det lo Karbi Anglong aphrang ta. Mane aporial, mane aporial ke auto ihum kevek masi chepareng. Athe auto ihum pen family chepareng un. Keram la EMI ta bang chitudor. Lapen ke ihum pen humni, humni pen humthom lason a-development si itum theklong. Ta pini abang ke narsin narsin kevek, aru chonghong ta passenger inut longle lason ta, ala, lasonsi, auto driver ta ba che me karjulong. EMI ta chitudor ni lasonsi karjulong. Nani hotel dam sita, customer ave, hotel tame EMI, la hem kiki ma laso EMI le chipidor ni lasonsi arjulong. Bojar tame narsin narsin dopo, jatra ta kurili lasonsi itum arjulong. Lasonsi nangchethan dundun. Lasi lason kacheplang nangkok, lason kacheplang det abang ke non kedobom council kachari itum kechokche. Non abang ke Tuliram Ronghang abang isi contractor a-class kepejut kok ko. La contractor abang jongsi nang akam pi, kam soso pen chiklo kam kithi an pi. Non ta bhari bhari akam do, lahei tame agru so so ar la pachungta longpur la payment pite, Diphu abojar kasuli ni lambe, auto ta anso se suli. Lason abang kualing, therak meme sita, lason keklem nang, lason ke abide jir ko. Lasi labang ke angton pen langdam, lo tangte council kachari itum chokche pusi. Labang ke la, lason cheplang nang. Lapen non council along Wan tangka ma nangkele, labang ke non September achiklo pen lo le nelitum ta ka kiri tarif chengpo, nelitum ta chinipo, kopi pi a-scheme si ke ma la ta nelitum ta chini, ka chini ma huipo, athe right to information, ke nelitum a-right do, India aso ke nelitum a-right do, dak kopi si ke ma pi ta chini longnei. Ta non nelitum kachini ateng abang ke ladak kechokche thekpik dolo. Even non CAG report ta paklang ahe. Non an abang ke CAG report, 17, 18, 18, 19 lo ma, CAG report ke paklang ena ko. Ta non ta laso, CAG report ta latum paklang ahe. Mane kechokche the ta neli kene do do bon. Lasi lahei aputhak non nelitum target po. Lasi nangtum aphan kachoningri abang ta lahelo non Karbi Anglong arat kesung chepajok nai. Laso aphan betul rat atum aphrang ason rengdok rengni kedolongji aphan pute la non la BJP akechokche po itum nevek nai, lapen itum nevekji aphan si non kedamlo, lapen Tuliram Ronghang, laso jitu corruption ke ma family si, inut banghini pen chelang pute poisa chudet, labang ke itum chechakche. Karbi Anglong arat nangpachinivekji, lapen Karbi Anglong arat atum ta ningthe, alangtum ta nangkopre dunji, cherap dunji, lapen la mo power jong mane council kechelarlo, sorkar state of the state kechelarlo, bonta ke Tuliram Ronghang kamatha sime, alangli laso non son lapu cholongjoi, dolongjoiji. Sorkar ahin latum alangliphan sime langdingde. Lasi nangtum aphan kadokave lake alam pachini aphansi nangtum nangkehang lasi. Chuniro nangtum, la nelitum rat nangpachini kangtung alam nangtum nangpachini kangtung. Laso angbong pen mane kopine karju te. Kevangji alang arni Doctor Momin jongsi lapuson anti Karbi Anglong asai jongsi klem sudah nangtum Congress party pen kopilo sir? Nelitum Congress party abang ke isivet lo. Nelitum ke hemprek nai, 244A article implement si autonomous state nai. Laso aputhak abang ke nelitum national leader kadokave ta chinilo, mo India Alliance sorkar si bak lo, nelitum ke Rahul Gandhi abang si Prime Minister man, bola ke nelitum kadokave chinilo. Lasi Prime Minister kemanji abang si nelitum alam chak nangchipilo. Lasi nelitum ke Congress party abang ke labang kiya ta compromise pelo, kechokche thekthiklo, laphan si Numal Momin laso ta kaningje do ke alam chi-withdraw nai. Karbi Anglong arat aphan map chohang nai pusi nelitum puji. Withdraw nai, chi-withdraw nai, autonomous state alam aphan laso alam kaningje. Lasi chi-withdraw nai, chokchedetlo pu, lapen Karbi Anglong arat aphan, nelitum Karbi Anglong arat mane hang autonomous state 244A article ka-implement aphan alang ta pusi rat aphan map chohang nai. Lapen alangli chehangjedetlo pute, laso pute ke Tuliram Ronghang ta pu nai, action nai. Ate alangli autonomous state pu nai. Lasi nelitum alangphan ta pu longpo. Tuliram Ronghang hemprek hang ke pachu bye bye pu longpo adim pu lahen. Bang autonomous state ta nangkepipidetji aphan, ekdom non ke Karbi Anglong MLA alang ningje pudut hai. Assam Chief Minister ningje hai. Jo autonomous, loke a-power dopiklo, pinangji a-power api autonomous ke nonke piji a-power avelo, konan rat aphan pachu bye hai. Lake laphan langrong mati, kepachu bye mati lahai nonke. Lasi nelitum ahin me condemn lo. Congress party abang ke. La Himanta Biswa Sarma aphan condemn lo, Himanta Biswa Sarma lason jahat halang ningje tabi. 244A article pen abang ke, laso ke hemprek ata ke aputhak abang ke lora duwali nangke ring chepal chepatari. Tuliram Ronghang mata laso alam si, laso ko si tum pro chepatari ri la rong rong ri de, laso klem. Lasi Numal Momin aphan ta, nangtum jongsi hemprek lason ningjedet pen so, eso, enang ko latum ta organization ko change nangpo, latum jongsi Karbi Autonomous State nangji ko, assignment do ko. Lalu desung dalam mong de. Ini aku dut lang langsung.